Threads of tradition meets youthful confidence. Kastoy tinagbalin akay batugan ti Ilocano wears pride. Maysa a fashion show iti maysa a mall iti syudad ti Lawag. Bida digiti agkakapinta sa bado a dinisenyo digiti inem a local designers. Proud na proud met ni Inram pa digito ay digiti agtutubo. Nabukel dayti nga aktibidad tapnon maitag-ay digiti buko the designer ken masuportaran ti arapaap digiti partisipante nga agbalin a fashion model. This is a way of giving the kids confidence as early as now para ma-boost nila yung confidence nila and hopefully they become future artists or fashion model in the future. Ti pagpanpanakkel digiti Ilocano nga inabel ti maysa kaditi na aramat at textile ti fashion show. Pinanektekan digiti designers anuman binukel daytoy ti naglabas at dalatta ti dakkel a lugar na uray ita nga addatayon ti moderno a panawen. Tilaing na sken ket maikan ti gundaway digiti designer nga ipakat ti laingda ken maipakita ti abilidad da mangbukel ket ti obra maestra at traditional yet modern. Babaen kadaytoy manamnamang at addapay nga agbalin ang nalatak ti Inabel. I think ang kailangan lang nila is exposure and of course yung marketing talaga. More on marketing because we have to take note that usually ang marketing when it comes to the fashion industry, when we tell the story of a certain product, usually doon nagbo-boost yung ano niya yung sales niya. So that's what we can do in SMC Tilawag to support and promote our local products, especially the Inabel. Makuna ni dumduma ti panagramid ti local designer ani Albert kaditi disenyo na. Saan nan ni dalan ti sketch dagitoy? Free design. Kastoy ti awag na iti bukod na proseso. Kuna na maysa kaditi inspirasyon na tunggal disenyo isuna ket tinabak nang apakaistoryaan ti pagpanpanakkel nga Inabel. Mangnamnama a mainspiraran digiti pada na designer ang mga ramat kaditi bukod tayo at textile ken maibida da ti tradisyon ken kultura babaen kaditi disenyo da. Gusto kasi parang i-collaborate yung modern style sa natin, sa culture ng Ilocano. So since pinaka-importante sa atin and we are actually showcasing Inabel as a part of our culture, we wanted to show them na may bago, na we can make it more stylish, we can make it more innovative, to put like kahit starting na embellishments lang ganun. So para mas ma-encourage as well yung mga bagong designers for them to as well to be proud of their culture. Arig na batikan met 10 fashion show digiti agtutubo a modelo. Uray digiti chikiting, kayang-kaya da sa bayan ti musika bayat ti panagrampada ti runway. Kuna ti maysa kaditi modelo ani Hyacinth, ngad addapay ang nagbalin isuna confident iti bagbagina gapoy ti naipaay keng kuan a kapadasan iti runway. Ibilang na daytoy a dream come true. It feels very unreal personally because it's my first time. Well, I love these pieces also. Actually, my favorite part of the event is yung pag-walk ko sa runway and turning back. Mart Magdirila, Balitang Solid North.